Ah, kumuah bana laman tu. Ipun. Eh, Din, bilang tibo. Baru tibo samo tadi. Mano tadi tibo? Iya. Tambah gagah dah nampak den mah. Bentuk saya lah gagah-gagah juga di sikit patang. Tambah segi je nampak den. Iyalah, kerja saya kan enak di sana. Emang ah kerja di situ tu? Eh, tak perlu lah. Obe lo di Maipul. Nanti ke sana pula Maipul. Hah? Wah, kerja Maipul ini. Ah, tu salah dan tapi masih halaman. Nggak ado yang lain kerja Maipul kayak ini. Iko sambilan ni dia ni ko. Kalau begitu, saya putar-putar kampung dulu, Maipul. Panjang itu putar kampungnya, Mang. Kemana lai? Mau putar-putar kampung sebelah sini. Biar enak sedikit. Urang baru di rantau lah, bahaso Indonesia aja nampak, eh. Ya, terserah di aku lah. Macam si Joni tu ah. 4 tahun lah marantau. Mau ditu bahasonyo, bahaso Minang sikonyo. Iko sabulan lah ngilang. Iya kan akunya. Aku, aku, aku. Eh, pulang, pulang, pulang. Sosok bahaso Indonesia lo. Soalnyo si Joni tu ah. Lah 4 tahun, 3 tahun, lah baotonyo. Tak ado song itu nah teh. Hei. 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 Oi, karambia. Eh, wah, ang, Din. Ang tonton iko dah, Mang. Udah tibo? Dari semalam tibo saya. Dari semalam tibo? Ah, gagah ini ya. Eh, sama malam. Inyak. Ah, iya, ang lakang den tu mandi den, Ang. Lah bubang bak pangantau, Pak, den. Gi komok saya. Eh, jangan dikotor-kotorkan tangan saya. Eh, cik anjiang den, bo poi ngantau 2 hari lah. Bahasa-bahasa Indonesia aja. Baliak pulang lah, Din. Regak saya nengok kampuang ni. Ih, wah, modeko kampuang aja, Mang. Ya, mana di rantau tidak nampak kayak gini kan. Mana kepian di rantau, bala kan nampak kampuang lah. Ada itu saya pulang. Modeko-modeko nampak lah, modeko kojo ini. Iko oto siapa kamu kelok? Eh, ko oto batibo kali malam tadi ni. Gue jopik malam tadi ko. Ka dijua rencana. Kamu jual? Iyo, dijua. Lah kamu bali tu? Berapa kamu buka? Kalau ka kawan tu caliak lah, apo tu? Caliak lah mati tu. Ah, caliak tu, cigak-cigak bawah lah. Kalau dia sudah melok, apo, skop tu ni. Eh, tak perlu saya cigap-cigap lagi, eh. Oto ini lagi. Barang mulus, eh. Saya percaya saja sama si Sui. Kalau lai minat, kot, ha. Itu. Apa kata Udin? Buka usaho lo le, ndak dia tolak rantau le. Apa buka usaha apa dikit? Di kampung-kampung putar-putar. Oh, ngeles-ngeles jambu? Nah, yang ngeles. Oh, ngeles jambu. Mantap deh. Nah, nanti saya kabarin ke Sui. Oh, nah, lagi apa ada mah? Lamo kan lamo-lamonyo. Eh, Mas. Jalan. Saya putar-putar kampung dulu. Ah, tu, putar dulu. Jadi jauah nak, koniang eh. Terus, Sui. Yo, mau lo mau. Warna janda. Asik. Assalamualaikum. Ini mobil. Waalaikumsalam. Eh, apa kaba? Eh, Pul. Tangan kumuah. Apa? Apa tu gosok deh? Hah? Kulo jeans tu ke? Eh, nya gosoknya. Ka bacak suak. Apa? Ado kunci? Pai kamari pun ilang kunci se nye. Duit rosak ko, tokona den eh. Sakali nyolang di tu lo muncuang kito mah. Sudah apa ambil suah. Kunci boleh dah. Duit rosak ah. Pai sulik suah dan lomi nya ke. Sabab apo? Eh, Sui, duo pakai ya. Hah? Duo pakai ya. Nyolang dah banyak lo. Nah, sakali dia minta tolong nye. Iyo. Eh, lah leh. Eh, apo? Oto rancak apo mah? Barancak? Eh, iyo, apo mah? Tujuah. Kau tujuah? Iyo. Iyo lah, duo bali. Sia bali? Duo rantau tibo tadi. Ni. Pulang rantau? Iyo. Sudin, pulang rantau kayo kini, kilek kini. Itulah, bisuak ka dibuek itu lah pelok tadi kan. Sonang ati den deh. Itu lah kau jono tu kau cek deh. Lah kau ni tolong dah. Tabah lagi. Iyolah gagah, Pak. Ipul ndak ado soboknyo ni. Iyo. Kilek kini den. Gagah bujang ni. Kalau ditampang jo gagahnyo. Kilek, Pak, den. Kini, basoki di rantau tu, kan? Cubo pikia. Sabulan ni. Nyo, iyo, iyo deh. Kojo setan tak obe manumpang jo setan. Ado lagi kejam tu. Disuntik pitih di kampuang. Untuak nyo pulang kini ko. Ndak ado inyo ka bali oto deh, Sek. Picayo lah kinyo. Eh, itu tu konang modal tu, Sek.